Heddiw dwi am wneud look perffaith ar gyfer y Nadolig. Yn gyntaf dwi'n defnyddio primer Unicorn gan Barry M. Nesaf dwi'n defnyddio Concealer Wake Me Up gan Rimmel London. Rwan dwi'n defnyddio Beauty Blender i blendio fe gyd allan. Y lliw cyntaf dwi'n ei ddefnyddio ydy Lannister Red. Mae hwn o'r palette Game of Thrones gan Urban Decay. Dwi ddim ond yn rhoid y lliw yma yn y crease. Y lliw nesaf ydy Winter is Here. Mae hwn hefyd o'r un palette. Rhowch hwn yn gornel eich llygad i greu dimensiwn. Enw'r lliw yma ydy King's Landing. Rhowch hwn ar eich amrant. Yna, blendio. Dwi rwan yn defnyddio Eyeliner Glamorize gan Rimmel London. Mae hwn yn waterproof mascara gan Too Faced. Dwi ddim yn llenwi fy eyebrows, dwi'n defnyddio Brow Tamer gan Urban Decay, jyst i wneud siŵr bod nhw'n sticio lawr. Colour Correcting Kit gan Barry M ydy hwn. Defnyddio'r gwyrdd ar unrhyw beth coch sgynno fi. Ac ei flendio. Cyn defnyddio concealer lliw croen yn yr un mannau. Dwi rwan yn rhoi foundation ymlaen. Mae hwn yn bowdwr clir gan Clinique. Bydd hwn helpu setio'r colir. Y bronzer dwi'n defnyddio ydy Hoola gan Benefit. Yr highlighter yma ydy Oh Darling gan MAC. Devoted to Chili gan MAC ydy hwn, perffaith ar gyfer y Nadolig. A dyna ni, edrychiad perffaith ar gyfer y Nadolig.